Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй Цӕгат Ирыстоны кусын райдыдтой арӕзтадон къордтӕ. Профилон техникумтӕ ӕмӕ колледжты студенттӕ ӕххуыс кӕнынц специалисттӕн Дзӕуджыхъӕуы скъолатӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Исынц арӕхстдзинад ӕмӕ мызд. Ахӕм ӕмгуыстады пайдайы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Фӕндзӕм профессионалон училищейы студенттӕ дыккаг машинӕ уӕгъд кӕнынц хъармгӕнӕн батарейтӕй. Хӕдтулгӕйы дзы ис 200 иуӕджы. Рӕстӕгмӕ уал сӕ сӕвӕрдтой 33 скъолайы спортзалы. Ам цӕуы бындурон цалцӕг. Арӕзтадон къордмӕ бацӕуыны хъуыддаджы Станислав Фомичев бирӕ нӕ хъуыды кодта. Зӕгъы, фидӕны йӕ аразӕджы фӕлтӕрддзинад бахъӕудзӕн, зӕгъгӕ. В основном выгружаем, переносим, бывает поднимаем на этажи. Бывает, говорят, что-то сломать, перфоратором поработать. Наблюдал за малярами, шпаклевщиками, штукатурщиками, плиточниками. Къабазы сусӕгдзинӕдтӕ фынддӕсӕм скъолайы кусгӕйӕ базыдта Санахъоты Леуан дӕр. Ӕрыгон специалист ахуыр кӕны арӕзтадон техникумы автомеханикыл. Йе мбалимӕ лӕмбынӕг хъусынц прорабы амынддзинӕдтӕм. Ӕз ӕмхас кӕнын кусджытӕн, стройматериалтӕ сын иу бахӕссын, инструменттӕ, цемент, шпаклевкӕтӕ, штукатуркӕ. Арӕзтадон къорды архайд ӕнцон нӕу. Афойнадыл хъӕугӕ инструмент бадӕттын, ӕрмӕджытӕ ракалын, бырон ныссыгъдӕг кӕнын. Ахӕм ӕххуыс подрядчиктӕн у ахадгӕ. Сӕрдыгон каникулты рӕстӕджы йӕхимӕ хӕс куы райса ахӕм ӕрыгон лӕппу ӕмӕ чызг дӕр ӕмӕ кусынмӕ куы бацӕуой, сын уый бирӕ пайдадӕр у, чем уыцы рӕстӕг арвитой ӕнӕ куыстӕй. Уый сӕ дарддӕр царды мидӕг сын фӕндаг дӕтты, мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы, цӕмӕй кусой, уый. Для них это хороший опыт. Во-первых, материально они ощущают уже себя взрослыми людьми, они могут заработать себе деньги. Ацы аз фыццаг хатт арӕзтадон куыстытыл бафтыдтой техникумты ӕмӕ колледжты студентты. Ӕдӕппӕтӕй 150 адӕймаджы. Ахӕм хъуыды разынд регионы разамонӕг Сергей Меняйломӕ. Около пяти образовательных организаций, которые представили студентов. И, конечно же, возможность студентам находиться на строительных площадках повысит компетенции наших детей и их, возможно, готовность, желание дальше связать свое будущее с той профессией, которую они выбрали. А уже сегодня детям оплачивается, студентам наших, их пребывание на стройплощадках, это в среднем около 1200 рублей. Фӕнд кӕнынц студентты мызд фӕфылдӕр кӕнын дӕр. Куыстдӕттыны комитетимӕ уый бакӕнын уыдзӕн ӕнцондӕр. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады уыцы фарстайыл кусынц. Брытъиаты Феликс, Цӕгъилты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.